proseso, nagpapadalagan kan prosedimento kan eleksyon, mapadalagan kan na eleksyon, mga teachers niya tong padaba, igo dyan ng chairman o buda igo dyan ng mga members, ano tabi? Sarong chairman, tapos nagkapirang members iyan. Kada kwarto, kada presinto. Ang sa indang riresibihon mo niya na bayad, basado sa COMELEC, mismong si Chairman Garcia, maging si Attorney Maria Oria Bunao, ang patuloy na umaaura, Madam Aurea Bunao, attorney, kan COMELEC Albay. Mga teachers, 10,000 June, 10,000 na tumatagingting para chairman kang electoral board. And 9,000 duman sa miyembros. Yan na, sinasabi ko sa inyo. 10,000 pesos na tumatagingting. Sumasirirbingon niya na teachers. Kaya mga teachers, mabuhay ka mo. Pero ang bayad ka yan pagkatapos na kan eleksyon. Sabi ni Chairman Garcia kan COMELEC, igwasin na ning eksperyensya kan nakalis na mga pirilaan kan ipinag-advance yung bayad sa mga hurados, sa electoral board, ano, sa teachers. So nagkapirang teachers yun kan pakakuan na kang bayad, day na naghurar kan eleksyon. Kaya namayad ka ito. So COMELEC, ano tabi, Sos Mario Joseph naman, no. Pero ngunyan po tabi, siguro yan sa Indokan COMELEC. Day matatapos ang 15 dias pagkatapos kan sa indong pagserbi bilang mga electoral board, ngunyan na barangay na SK elections, tumatagingting 10,000 pesos sa chairman and 9,000 sa board, sa miyembros. Inasabi ko sa inyo maserbi ka mo kayan, mga magpoon alas 5 din maaga. Sundo man yan na banggi mga alas 9, alas 10. Naku, papa na. Mabuhay ka mo mga teachers. Good morning, Martes 22 ngunyan, Agosto, tingog kan banwaan na tabi. Sundo 10:30, ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos, enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Good morning, Miss Beautiful Mama Mila Good. Diyan sa Barangay 2 EMS Barrio. Good na good. Pag si Mama Mila Good. Yan na sa mga taga Barangay 2. Good morning sa indo. Sabi ni Mama Mila Good, katuwang sa pagpresentar kang programa, Joshua Bino, Ans Galero, sa Manibela Henry Matan sa muyang mata sa kalsada. Siyempre sa kuyang tulong kumpadre sa panginot ni Chief Reporter, kumpareng Jimmy, kumpareng Alasing, kumpareng Jomar. June na Police Control Technical. Diyan sa nagkakadarangog dindong boses mi sa radyo, sa speakers kan sa indong radyo. Si Junapolis po ang minalusot ka yan. Mantang sa newsroom, welcome back, News Director Mardela. Yaon dyan Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. Harap po sa sumadakan mga istorya, lokal, national, international. Siyempre may broadcast man kami tabi sa internet sa paagikan DCGB News Online, asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines, and sa live app iyan na AM band sa indong cellphone na ibinugtak nindo gamit ang samuyang live app. Yaon dyan Thresya Marilitana, katabang si Jimos Barrios, pati na po sa social media account mi mantabe, social media portal mi tabe, DCGB News Online. Ako man po sa indong servidor sa radyo. 1212. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan.
Sabi ni Mama Mila, good morning sa mga taga-barangay Dozay dyan sa EM's Barrio. Mantan naghanda man kan panguntuhan, dapat gamit niya to Petron Gasol. Dyan po sa Petron Top Gas Gasol. Good morning Sir Ato Lim dyan sa Daraga. Petron Top Gas Gasol. Yan, nasa tuyang kapartner na po sa halos halawig na panahon kan istorya kang bilog na Pilipinas sa pagluluto. Sa kusina, restaurant, bars, karinderya, turo-turo, restaurants, asiniba pa, Petron Gasol, sa Petron Top Gas Gasol. Maray na agaman na tabi dyan sa mga taga-rapu-rapu. Sabi ni Kaloy SD25. Good morning. Joshua Bino, what's happening? Good morning. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paratabay sa primerong bungkaras kan na Barata Transformative Education. Sabi Sir Pio, ana magiging sentro kan liderato ni Reverend Father Edwin Lau, ang ikasyam na rector and president kan na University of Santo Tomas, Legazpi. Kung sa sigun ki Father Lau, ining pinagasabi niyang transformative education, nakaangkorahi ini sa excellence, innovation, continuous improvement, good character, and right conduct. Kung sa ini ang magiging direksyon kana UST Legazpi pasasiring sa pagkataon na kalidad na edukasyon sa sandang mga estudyante tabi Sir Pio. Sa ngunyan yaw kataligdi sa laog kana unang dito na nga universidad kung sa ngunyan na aldaw mismo ang formal na instalasyon ki Reverend Father Edwin Lau bilang ni ikasyam na rector and president kaining University of Santo Tomas, Legazpi. Medyo challenging lang sa part sigun ki Father Lau dahil sa presente gini sa listahan kan na top 100 universities dahil pa duman nakasabayan na UST Legazpi alagad pagkataong doon kay ni na magpapadago sinda sa paghinguwa na ang UST Legazpi makasabay duman sa mga top performing universities na nagataonin na kalidad na edukasyon sa sandang mga estudyante tabi Sherpio. So sa ngunyan, minapong pasanaan na programa and nakatutok man digdian na DCGB News on assignment para sa maninigo pang mensahe ni Reverend Father Edwin Lau, 9th Rector and President, University of Santo Tomas, Legazpi. Yan, welcome sa UST Legazpi kay Reverendo Padre Edwin Lau. Yes. Ang ngunyan na installation rights sa iya bilang bagong presidente, rector kan University Growling Tigers Legazpi gunmoan so hihinguahon na makasabay sa top 10 ang University of Santo Tomas Legazpi at dahil pa dati nakasabay doon sa top 100. Top 100. Yung hinguahon nila talaga Sirpio na kumbaga makasabay na talaga sa pinaka kumbaga matitinik na mga university sa bilog na nasyon. Sisay nga ni isu sa salidahan o kaya sinalidahan ni Reverendo Padre Lau. Si Reverend Father Ernesto Arceo and siya Sir Pio, although nagali na bilang rector and president, pero yan mangresyo din sa laog ka na universidad sa ibang department. Yan, si Padre Ernesto sa salidahan ni Padre Edwin. Correct. Yan, okay. Sige, di medyo horolawig gayud ang installation rights dyan sa UST Legazpi. Kumusta ang attendance kan mga yaon dyan? Paano Sir Pio, so tukawan ba kayo ning sa indang gymnasium dito sa Laucan University. Yaon sa mga kapadian pag-ireba ni Father Lau and sa mga estudyante full support and sa mga teaching and non-teaching personnel. Talagang mailing Sir Pio, paano ining gymnasium ninda? Yan, tamang-tama mapuunaan ni eskwelahan o nagpupuon na nga ni gayud may bagong rector president ang UST Legazpi. Roger to that, Sir Pio. Sige, okay. Alright, so yan tabi, Sir Pio, presenting sugasundid day, minapumpasa ng programa, medyo huro halabak man ang gabi ni alagad na nakatutok man kita para sa maniligo pang impormasyon. Joshua Bino, DCGB. DCGB on assignment. Welcome sa UST Legazpi, Reverendo Padre Edwin Lau, ang panibagong rector president diyan sa universidad yan, and hurhalawig po yan na seremonyas diyan pag-installar, pag tutukaw kan bagong
Father Rector. Sige tabi. Uy, kaso nakaaging aldaw. Nagpasyar kita dyan sa may Boulevard, dyan sa chapel ni Saint Padre Pio sa Laog ka ng Barcadero. Naagyang ko si kunyan, si Kapitan Joy Bahoy kan Victory 27 aga nag-walking diyan sa may patukad. Yan, maray na aga tabi sa indo sa pamilya Bahoy, lalo na kay Manay Selmang Bahoy diyan sa 27. Kumusta ka mo diyan da? Sabi ni Manay Selmang Bahoy, pait sana 27 kita. Yan, Manay Selmang Bahoy. Good morning sa pamilya. Ano barang ang pinag-iimus-imus dyan sa barangay? Manay Selmang Bahoy, ano barang ang pinag-oro-asikaso dyan sa barangay 27? Dyan sa indong lugar. Uy, may mga nagkakadarangog ako na yung igwa yata dyan sa kwan, uni digdibaga sa igoning painom-inuman digdi sa may Rizal o diyan pakalampas sa mga pasiring na diyan, may mga bars baga diyan bude restaurant. Kung nagwawakawak yung sound system, yung sing along kayo dito, video okay. Kung matanga na, lalo na kung ang paros pasiring sa Victor 27, duman ng apwakan tanog. 10 oras ng bangya, alas 11, alas 12, alauna. Siyempre kung ang speaker nasa luwas sa June, dadarahong kamparos, tuninong ng banggi, nako, paano magkakaturog yung mga senior citizens? Yung mga estudyante na mga nag-ieskwela, paano mag-i-studio? Ang nadadangog yung wakawakan sa indong video 5 dyan, sa may mga painom-inuman dyan, unidigdi sa, kumbaga, barangay Rizal ba yan? Ay, dyan sa may sa harani sa may headquarters kan so wetingan na lutuhan yung STL harani dyan o pakiko naman tabi kung mapupwede kung ma-video 5 kamo igwa kamo ning bar ikuan nido siguro nido na may soundproofing o kaya nasa laog ang speaker enclosed ta kaning day kamo nakakadisturbo sa kataraning na barangay Maray na aga sa Barangay 1, Familia Kulanag. Ayan tabi, EM's Barrio. Maray na aga man tabi sa Indo dyan. Familia Kulanag. Yan tabi. O kasubago, pinagsusubaybayan niya to. So, pahayag ni Chairman Garcia kana Commission on Elections. Yung mananggada, June 10,000 pesos na tumataging-ting ang sweldo sa chairman kana electoral board kada kwarto, yung pinaka-chairman, then so miyembro igobaga ning dua or tulo ito, tig 9,000 man tabi kamo. Yan, kaya magayong-gayonan. And sisay pangunyan ang turood pa kita magsurat sa bullpen sa papel. Garoday na ngunyan uso ang junade. Uso na sa nagayod sa eskwela pero kitang mga nagatrabaho. Kumusta ang sa tuyang penmanship? Puro na baga kita tresya keypads puro na kita sa computer, sa cellphone. Inda ko tabi kung maraypan sa tuyang mga penmanship. Taday naman kita natutod. Ang mga trabaho sa opisina, pribado pang publiko, puro na yan keypads, computers na Dahil na kita nagokang kan ballpen, kan papel nagagamit, apwera kung estudyante ka. Inda ko sa natabi ko nariparo nito kung maray pa ang mga penmanship niya to. Tagagamiton niya to pag abot ka ng eleksyon. Ang election system, ang sistema niyan is isusurat so pangaran ka na mumuhay niya itong kandidato pagkakapitan. Sagkod itong so kagawad konsehales. And kung mabuto sa SK, so sa SK, 10 pesos sa indama na konsehales. Yan. Inda ko sinatabi kung turuod pa kita magsururat nin maray Kaya ito nga nag-eskwela kita yun, dahil pa kan mga computers na ini. Panahon ni Direk Edwin Peralta ka ito. So sa iyang katubay dyan na permisan newsroom, yung Antigo na makinilya. Ang anong brand ka ito? Olivetti ba yun? Yan, iyon kasabay-sabay ka ito.
O daka ito nagsusururat kita pag maluyang penmanship mo. Pipitikong ka kan teacher sa kamot. Maluyang sa imong surat bakong legible. Surat kalingking, surat inchik. Engon yan, with the advent of time, lana, puro na computer kitan, mga aki nga ningon yan baga, puro na English speaking. Yung baga dyan, kahurunan ko yan mga aki, 2 years old, 3 years old, 5 years old. Pigbibikol mo, pigtatagalog mo, nagnganganga, na puro na English. Puro dahil sa ining Cocomelon. YouTube, kadakol pa dyan, manlay-lay. Frozen. Igwa pa yung dinosaurs. Puro na si da English, Inda ko nga kumusta po ka mo, nagsusurat pa man ka mo gamit ang ballpen o kaya lapis, papel. Tabi yan ang gagamito niya to, manual. Ang eleksyon niya to ngunyan sa barangay. May mga report pa kita dyan sa luwas, isihon ta duman kay kumpadreng Jomar Bien ang sitwasyon sa Premier Distrito kan Albay. Pading Jomar, Diyos Marhay Nalda, what's happening? Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta inako kan tabako PNP na dainindang unya nakakayang bantayan ang bilog na publiko o tabako may koneksyon sa mga pag-iibita kuta na kan mga kriminalidad. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Police Major Millard Bungalon, ang Deputy Chief of Police kan Tabaco, matapos ang halos duwang magkasunod na insidente ni snatching asin pango-hold up digdi sa syudad kan Tabaco kanakalis na Biyernes asin ngunya na maaga. Tinabi ni Major Bungalon na medyo kulang talaga sindangon yan sa tao sa luwas. Oo. Para magbantay kan mga arog kaining mga insidente dahilan ta pigbabantayan nila ang mga evacuation center 24 hours inda na naka-duty duman. So ibang tawa na sa control point. Kung kaya ang pigigibo na sa raninda iyo ang pakusugon ang pagpapatrolya, higos-higusan ng pagpapatrolya alagad nalulusutan manggiraray sinda. Magigirumduman pa rin Pio na kanakalis na Biyernes sa Rong Chinese National na may negosyong hardware sa Barangay San Lorenzo, Cantabaco City ang inagawanin bag na may laog na 700,000 pesos. Halos, masarong milyon almost 1 million. Oo, maraysa na nga ni maski dahil nabawi so kwarta, pero identified ang suspitsado na si Jonathan Inaday Brampio. Inihuli ta susug kay Bungalon na identify ini. Ta ining si Brampio, suspect, dating empleyado man sa nakan biktimang si Pie Yong Chen, 70 years old, sa Rong Chinese National, duman sa hardware. Asing beristado pa kan mga tinderang iba duman. Ayun. Inibo ang pag-i-snatch duman mismo sa may hardware kan pauli na ang biktima daraan sa iyang bag pagluwas duman haraniman sa nampig uli ang kang biktima walking distance siguro mga 30 to 50 meters man sana asin duman inisnatch ini kaya namidbidan ang suspitsado dahil ta midbit kan mga tao na nakapalibot duman na nagpakahiling kang insidente. Alagad medyo mamundo na tulong oras bago na i-report sa PNP ang insidente kaya kan magresponde ang pulis wara na sa iyang residensya ang suspitsado na taga-duman man sana sa San Lorenzo pati suagum dai naman. Ayun. So nagkaigwa na ding flight kumbaga ang iba kan sa ang mga investigador kumpadreng Jomar yan ang termino na kaan flight is an admission of guilt. Yan. Roger dai na suagum. Sinabi ni Bungalon na ngunyan daw nakatalaan singda na mag-file kang kaso bako ng theft daro robbery na ang ipafile ninda digdi. Asin pigpasalamatan niya sa mga testigo na nakipag-cooperar na nagtugot na mag-testigo sa korte
para ma-file ang kasong ini. Mhm. Ang piglalaw man nila kung yan daw ma-file ini. Mientras tanto, kasubagong aga, igwa na naman kayang insidente na nangyari di sa tabako pa de. Mhm. Ang suspect, para padyak, tinutukan sa iyang pasahero, kikutsilyo. So Mario Joseph Manasu para padyak mismo ng hold up sa iyang pasahero. Roger, Oho. nangyari ini, mga alas 4:30 kasubagong aga, Mhm. sa barangay Tagas, Cantabaco. Ano yun malang sa sentro. Mhm. Ang suspitsado na bisto na si Junarden Prias Ibinosa, 29 anyos, Canpurok 5, Barangay Santo Cristo, na naarestar man tulos, Yan. Cantabaco PNP sa ginibong follow-up operation. Oho. Sa istorya, nagluluwas na nagkakayod nin padyak ini si Prias. Pinara siya kay ni John Paul Bilan i Barcelona kan barangay Gaba Rapu-Rapu Albay digdi sa bus stop. Mm-mm. Pagbaba digdi ni John Paul. ni John Paul sa bus stop, pinara, naglunad. Pero pag-abot din sa may parting barangay Tagas, nagbunot kikutsilyo si Prias. Sus Mario. Kinold up so pasahero niya, kinuha so traveler's bag na may laog man na cellphone, asin garodit man sa ng kubang kwarta ito. Mhm. Pero asin na dahil lang kay nag-report man tulo sa pulisya na suspitsado ang biktima nagkaiguanin follow-up nadakop ini si Prias Yan. nangunyan nasa proseso na kan pag-inquest kan pulis para maiplantar ang kaso. Sinabi ni Bungkalon na dahil may ibitara na may mga street crimes na mangyayari ngunyan dahil lang sa kadakulaan kahiwasan kan tabako asin na kakulangan ngunyan kan personnel na pwede mag-duty sulamenteng pagpapatrolya ang sa indang nagiginibo para ibitaran ini. Uyan pahayag ni Bunggalon sa pagkikipag-olay kan BCGB News. Sir, bali, sa pangiriano, may sa ngunyan, pag sa totoo lang po, sir, kulang talagang tao sa ngunyan. Kaya nga po, baga sa mga, may limat kitang evacuation center na di-maintain kung sa inyo, 24 hours na kumantay na ng tropa tayo. Kaya mga percentage niya talaga sa evacuation center and sa control point, sa rong control point. Kaya kulang ang tao sa luwa. Kung yan, may lang po, sa tigigibuming videos dyan is, so constant ang pagpatrolya kan hindi ang patrolya. Okay. Okay, nalalastan mo po kaya rin sir. Si Police Major Oho. Millard Bunggalon, Deputy Chief of Police kan Tabaco, Paripio. Pero ang kunya niya kumpadring Jomar, the good thing is totoo man agad, it's a given fact na dahil mababantayan ka na pulis ang halos gabos na kanto kan tabako, tatalagang kulang dahil kakayanon, imposible yan mathematically. Pero the good thing is, pagkatapos na may nakomiter na krimen, na identify na suspetsado asin nadadakop tulos, kaya sa mga posibleng magibo pa dyan ng krimen, sa mga maabot na oras daw, maduwa-duwa tanahihilig ninda ang kapabilidad asin abilidad kan pulis na pag nakakakomitir dyan ng krimen, oras lang ang ibibilang, dakop sinda, identified sinda tulos. Tama, Paripio. Yan. Malangan ibaga, so kumpirmasyon ni Bunggalon, ngunyan aldaw, ipa-file so kaso duman sa nag-snatch kan 700,000 duman sa Chinese National. Oho. Tapos ngunyan man aldaw, pigi-inquest na itong kaso man kan para padyak na ng hold up sa pasahero. Totoo, kumpadring Jomar. Iyan, magiging deterrence iyan. Kumbaga, message sent duman sa mga would-be criminals pa dyan na wag ka mo, don't you, sa tabako, manghabas ka ngunyan, mang-isnats ka, bilang 4 na oras, 12 oras, dakop ka, kaso ka, tulos. Kaya madua-dua na. So iyan ang magayon na kumbaga i-complement kan pulis. So kakulangan talagang imposible, it's a physical impossibility na mabantayan ang gabos na barangay. Ma-1-on-1 ang ratio kan sa kada sarong populasyon dyan, iguning sarong pulis na mabantay, pero nakukompensate niya to duman sa crime solution efficiency. Yan. Correct, pare. Very good, very good. Yan, may krimen, pero may solusyon. Yan, okay, sige. Yan pa report, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Yan ang sinasabi natin sa Tabaco. Tabaco City Police. Yan ang dapat pangarugan kanibang police station.
Sige. Taod-taod tababaltadahan tayan. Mentras tanto, bago kita mag-station break, buda mag-time check, may bareta pa kita. Kasabayan sa muyang chief reporter, kumparing Jimmy Pading. Jim, what's happening? Yes, maray na aga sa mga parantabay. Naghaharanapan kami di kinara board member Dante Randia and board member Jasim Palmiano sa JPDAP. Halang kao na abay waso nun. Dahil kami nagkakaharahalo yung kuan dua. Oo. Hindi pala, noon na sa tuktok sa may hilipad na. Yan. Halang kao may waso nun tabi pa de. Ining JPDAP na ni Ospina Belmonte Duran Hospital na kung saan pigururunan baga kayo ni. So, pag loan in 512 million pesos and napagaraman niya to na siyam na mga members kan board members conforme na Yes. magloan probinsya kani duwa sa naso kuminantra yaon dig su duwa na mga members kan sangguniang panalawigan na pinapanginutan ni board member Jasim Palmiano, Chairman Committee on Infra, board member Vice Governor. Yan. Ang apod kan BMVG. Yan. BMVG. Yan, BMVG. Yan. Si board member Jasim ko na, si Chairman Committee Sige. on Infra. Ibasa ko na sa imo pare ang Sige. niya. Sa isunod na si board member Dante Randia ako na magkatendem siya na nagkakaibahan digdi pagbisita ng digdi sa building na ini. About Jasim si Pio po Sangkol sa DCGP. Just maray na daw po, tabi, Boss Pio. Maray nagatabi board CPU po kan DCGB. Opo, Pio po. kinatawan natapo ta physicalmente kamo yaon diyan nag-obserbar, nag-assess kan construction na yan kan sa tuyang JBDAP tabi. Go ahead po. Wayan pa, no? Kita po ang chairman kan infrastructure. So, nag-loan baga kita ng 500 something million. So, gusto taman maaraman kung ano mga naginibuan na digdi, anong percentage na. So, kung ano pa ang mga kaipuan hidalion. Priority baga ining project kan sa tuyang gobernador na sana makapag-operate na. Maski mga tagaligaw nga pigahalat na ng ining maray. So, tinututukan po mi ini. Para Yan. matapos na ini. Because may statement nga ni kayan si Governor Attorney Grex kan maka-interview ko man digdi sa programa, igwa siya kaaning statement na dapat transparent mananggad an gibo ka iyan boda gabos-gabos may kinaaraman dyan. So that's good enough na yaong kamo dyan tabi board. O yun po, siguraduhin po tayo na tama ang pagkakagibo, pati sa budget, para naman makapagserve na sila sa mga tao. Importante yun na maging transparent kita digdi. Invited nga ni digdi, gabos na gusto magpa-shot para mahiling ninda kung ano na ang sitwasyon kani. Actually, first time ko tabi, Sir Pio, na magdigdi, pero nahilingon ko dakulaon pala niling maray. Saka naka-tiles na po kita. Almost nasa 80% na ang tiles. Then electrical, okay naman po ang electrical. So, mga finishing touches na lang po yun eh. Okay. So with the approval kan itong sa indubagang otorisasyon na itinao kay Governor Grex na malon kita ning 512 million, ano sa paghiling do tabi kung iyan po matapos na, what is the potential na pwedeng itao ka iyan diyan sa ligaw and sa tuyang mga pangangaipo sa lado kan sa tabi kinatawan? Actually, inassure naman po kan sa tuyang engineering na sa uutang-utang 512 million, mapapa-operate na ine. So yan naman po ang assurance na itinao sa tuya kan sa tuyang provincial engineer Dante Baclao. Saka kita naman po sa konseho, sisiguraduhan ta na lang po ine na matutukan taning maray ang construction na ine. Kasi binilin nga ni Gov. Grex na dapat transparent kita digdi. Makasupog man pag ini natapos sa termino. May naunang bitang ka kinatawan Jasem kasubago na maski sa mga tagaligaw pinaghahalat na iyan. In what sense po? In what sense na pinaghalat na ninda iyan? Nata po databe? Ang kaipuan tabaga sa medical attention ninda, bakusa na digdi sa ligaw, ano yun na paano iniming nahiling? Almost 4 years na ining nahiling me.
So, syempre, i-expect man kita na mapagsirbihan na kita kaning hospital na ini. So, dakulang bagay ini bako sana digdi sa Tuya, sa tercer distrito, pati po sa buong kuyan, Albay. Kasi kumpleto po ini sa pagkakasabi nga ni board member Dante, magkikater kita digdining parang kuyan baga. So mga doktor, i-accommodate na digdi. So digdi nagigibuhon ang mga operasyon. So mag-iimbita na kita. May helipad pa ini. Dahil ko pa nahiling. Pataas po kami sa building para hilingon sa helipad. Okay. Sa imo pong physical observation, assessment, kumusta ang trabaho? Go ahead. Ako po naugma, tanahiling ko naman, magayon sa pagkakagibo, pati sa mga tiles ninda, magayon sa pagkaka-tiles, pati mga electrical. Kasi medyo nagpuyan kami kanid dati. Kasi na-mention na may electrical na budget pa. Ito pala, mga electrical budget na ito para sa mga equipment, mga x-rays, ito ang gagamitin. Pero yung physical na electrical sa building, nakaset na po siya. Yan. Nakalaag na. Naka-installar na. Ano tabi? Iyo po. Okay. O di sige tabi kinatawan, Jasem, salamat sa oras, mabuhay ka. Iyo po, tabi. Salamat po sa indo. Okay, si board member Dante tabi maluwas kami Sige. dahil winadadangog pigiling ni board member Dante sa mga CR. Oho. Sige daw. CPO po sa angkor sa DCGB. So vice chairman ka ni board member Jasem, 1.2 na inian kantidad ka ni na build structure. It is only 700. 700 pa sa nampalan milyon. Igwa pang tanay itong 1.2 billion. Aram mo ilinaw ni kang provincial government second sanggunian ko 700 million. Go ahead. Hello? Yeah, board Diyos Maray na aldaw. Si Pio po, kandi si GB. Aldaw man tabi Pio. Maray na agad tabi sa imo. Opo, nag-inspection pa lang kamo dyan ni kinatawan Jasem. So far, Iyo po. kumusta sa imong physical assessment tabi kayan? Go ahead po. Anyway, kung hihilingon niya to ang mayroon pa baga, sinabi baga niya mo na ilinoon kan provincial government sa panahon ni Governor Bichara. Halagainin 700. Hello? Ngunyan na aram mo, dahil pa man ito nauubos. Igwa pang 93 million na natatada ngunyan na dahil pa man nire-release kan bangko na nagtatrabaho pa nga ni Digdi. Kaya kung sa paghiling ko itong mga natatada na ito, tamang-tama man digdi sa construction. Yes. Kaya dahil man yan mababiolate siguro. May kontrata ba ganyan? Dara ko lang kumpanya man ini. Pero may supervision kan DBP as in so engineering niya to. Pero man yaon digdi. Kaya siguro dahil man ini masasabi na dahil mapakaray. Iyo. Atabi board di naipasar na nindo so otorisasyon na makipagnegosar giraray si Governor Grex sa remaining more or less 512 million so how important is it tanganing magamit na diyan guro ka importante tabi ito kinatawan? Para mo po ka-importante yan kaya ako nag-approve kay yan. Ang 700 is only for the construction kay ining building. Tadakulaon bang maray na building ini. Ngunyan, ang 500 na iyan, iyuan mga equipment na mga gagamiton digdi. Ngunyan, kung dahil ngunyan ini-loan, mayo mang kwarta ang provincial government. Alimbawa pag dikit-dikitan, pirang taon tabi mai-standby ini. Ngunyan, pag na-standby, so mga nagkakahiri lang naman, sa intaman ito dadarahon. Ngunyan, kung sa pag-loan kayan provincial government sa araw kayan, nagibo tulos within a year. Pagkatapos kan ma-turnover, igwa tulos natanggap ng mga pasyente, nagpupuunang nagbabalik so ginastos kang provincial government kisa naka-standby. Napabayaan ta sana. Yun. Siyempre, isipon na yan na iyaon na yan dyan O natataday patapuso na kung mag-standby, lalong nakulo na ang mapipirwisyo niya to. Baka? Iyo po. And pero kung halimbawa, hilingon ninda ang construction din
magayunon man po ang construction. Tamay hilipad nga ni sa sa fourth floor sa pinakataas, pinakatuktok na Opo. Tarok ang fourth floor. Mhm. And Oo. yung kuang kayan tabi board, yung full potential kayan, dai mapapakinabangan kung pipinjintihon itong supag loan kayan. May standby. Opo, may Kaya baski ako ma-approve na Siyempre, unang-una nakulon baga madikongesta ang BRTTS. Ang grabe naman baga dyan, nasa aisles na nga ang ibang pasyente. Siguro kung madikongest ka ining hospital ining ang probinsya, dakulaon ni tabi kung lang kita pang minsan mag-iba kitang duwadig para siguro mas mailing na to. Apuera dyan Mapinsulta talaga. Apuera dyan sa lugar na ang tabi kinatawan, apuera dyan, mas maray na ibang lugar pa ang dumananta. Ayan, pabor ako kaya. Ay nako. Bueno, kinatawan tabi di naaprobara na nindo sa sanggunian itong sa otorisasyon kay Governor Grex para makapagnegosyar kan 512 million more or less. Ano na pong Barreta, any feedback sa indo kung nagpupuo ng negosasyon or nasa anong stage na po ito tabi? Go ahead po. Kaya na po sila sa preparation kan mga papel. Anyway, may dati ng papel. Mag-additional na lang naman yan. Magpipirmahan sila. Ang gigibuhon lang siguro pa sa muya kaya, especially sa committee ba ni Pading Palmeno, ako man ang vice chairman, ang ilingon lang naman kung matatapos ito kan dapat matapos ka ito sagan sa mga babakalon dan yaw naman baga dyan sa programa bago inaprubaharan niya mo yaw na sa programa man ito gabos na babakalon. Yes. Ito lang naman ang isi-supervise as i-report niya mo sa mga tao na iyo na iyan ang inutang kang probinsya na iyo ang gagamiton sa may mga kamag-anak niya itong naghihilang. Yan. Ara mo tabi kinatawan siguro by the year 2025 baka iba ng opisina ang pitutukawan mo, nag-ooperate na yan dyan, iguana dyan yung mga butika, iguana dyan yung mga sana po maging di lang anghel ka sige tabi kinatawan, salamat din maray sa oras, mabuhay ka. Salamat maray. Sige. Okay, so yan tabi si Board Member Dante. Nagpapaba ka tabi Board ng Plano? Ano da? Iba ba ang direction sa posisyon daan niya pataas. Okay, so yan sige. tabi bade pakipagoro niya to masakat kami duman sa pinaka rooftop ilingon ta so sabing helipad may wason talaga ini tabi bade na hospital kung mag-operate ini Iyo. ako lang bagay Kumpadre, mag-isip na kitang dua. Maray na negosyo sa kataning kan, it's either butika, yung mga barato sa magambulong, ang mo mananggad. butika or karenderia. Bakong karaw. Pansitan sana. Puro pansitan sana, sinasabi ko sa iyo. And ikadua, Oo. posibleng sa local government unit kan Ligao City, posibleng mag-open dyan ng panibagong rota ng tricycle. Pagkatapos, huli pala na compound ka ni Tabi Padeta, na doon nasa overlooking ako sa baba, yung pinaka pang fourth floor na. May waso nun pa palang pa din. Igwa pa. Parkingan ngayon pa, maski may mga building pang ituglok, may waso nun pa. Yes, kaya bako yan nakuan. More than 7 hectares din So sana so iba dyan, ma-open up man so sa indang isip mang nanggada kumpadring Jimmy. Na give them a chance. Ining ko na ining hospital na na bumungkaras naman. Sige. Nakul ba sa Serbian ka Sige. So madidikongest ng BRTTH natural. Jimmy Nasalita with Board Member Jasim Palmiano, Board Member Dante Arandia, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jimmy. Oras Pilipinas 9:45 sakto. An oras hatod sa Indokang. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abangan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GSM Blue, choose GSM Blue Mojito, now in Kulitro. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga
komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at MHC Bayanihan Official. Megawan, evolusyon para sa kalusugan. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bugbugan sa trabaho? Kakayanin mo. Daming tatapusin? Di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. This is ang surf bar. New look na. Pula, puti, ha! Power pula. Surf yan. Power puti. Surf yan. Ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula. Surf yan. Power puti. Surf yan. Baret ang gustong-gusto mo. May power galing. Surf bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Nandito na ang hinihintay. Dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan. Kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay
August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga
talaga ngayon? Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Iimbitara na nigwana kan sa indang primary series kan bakuna kontra COVID-19 sa gigibuhon na booster dose vaccination activity sa Healthy Lifestyle Complex kan DOH Bicol CHD sa Bagtang Daraga Albay. Sa maabot na Martes, ika-22 ni Agosto 2023, puon alas 8 nin aga, sundo alas 2 nin hapon. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayan na mas epektibong booster laban sa original na COVID-19 strain as in Omicron variant. Na imaging kampante, magpa-booster na. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakul ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakul ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Joey, kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salsera. Ang idolo ka nasa dainang iba Joey Salsera. Padagos ang paghatod nin serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko
Malalao man tayo si Kong Joey. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipigbubusol ni Senador Sherwin Gatchalian na magkaigwanin sa diring charter ang Energy Regulatory Commission o ERC para madagdagan ang diretsyon kaini sa pagsimbag sa mga isyu sa power industry aron kan pagkapendyente kan mga proyekto kang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na nakaapektar sa supply kan kuryente. Ang mga isyong siring kan o kaini sa NGCP iyon nagbubusol sa Senador. Nailatag ang Senate Bill 487 sa paagi kan propesong lay na ini iyon matao sa ERC nin mas mahiwas na diretsyo para ma-regulate nin marhay ang manibaybang stakeholders sa sektor kan enerhiya. Tinawan ni doon kan senador na nabuhay ang ERC dahil sa Electric Power Industry Reform Act asin dakol pang kaipuhan na pakarayon para magkaigwanin ngipon ang ERC. Sinabi niya na dapat siguruhon na igwanin magakanigong diretsyo na magpadusa ang ERC para masiguro ang interes kan consumer asin maibusol ang paninimbagan asin transparency sa power industry. Nakauron man ni Gatchalian sinda Energy Secretary Rafael Lutilla asin ERC Chairperson Mona Lisa Di Malanta manungod sa nasabing propesto asin pabor sinda na pag-adala nin marhay ang diretsyos kan ERC. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. Bimeg Integra Worm X and Bimeg Integra Worm X Max. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Maray na aga, Mama Milagud dyan sa Barangay Dos. Good morning sa Indo dyan, Gabos, sabi ni Mama Milagud. Bueno, di igwa na kita nin 6 minutos na makalapwas ang alas 10 nin pagkaaga. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Tingog kan Banwaan ni ultimong 25 minutes. Ngunya na Martes, 22. And what's happening? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay, sa mga nagdagman niyatong impormasyon na sa bulan kan Oktubre gigibuhon digdi sa Bicol Region an regional launching kan Philippine Experience Program kan Department of Tourism o DOT sa Stoyang Nasyon. Ini ana pag-araman kan DCGB News gikan sa Albay Provincial Tourism Culture and Arts Office o PTCA o sa pamayon ni Ma'am Dorothy Collier. Sigon sa iya an programang ini kan Department of Tourism nagtututok sa cultural heritage, arts asin iba pa kan kada lugar digdi sa ilog na nasyon kung kaya nauugma sinda na sa maabot na Oktubre digdi man ini sa Bicol ilalansar asin posible kung mapili an albayan na pagkondusiran kan siring na aktibidad. Sa ngunyan sinabi ni Collier
na nagkakaigwa na sinda ni na preparasyon manungod sa siring na bagay, siring kan na tulong aldaw na cultural leadership seminar asin man an pagiging imberto sa 4 days na validation kan mga hihiling na pwedeng maging itinerary kan mga madirigdi sa Kabikolan sa mga abot na bulan kan Oktubre. Ang validation sigun kay Colye, pagpapanginutan ni Yusik Berna Vensus Ceso asin na mga miyembros kan DOT Bicol sa pamayuman ni Regional Director Herbie Aguas. Sigun sa Pitikao, nauog masindang marahay dahil sa digdi sa probinsya kan Albay Dakul an pwedeng maipahiling sa mga turista na mga cultural heritage sites kung kaya naglalao man sinda na panagos man sindang tutukan kan DOT Bicol para mas mapauswag pa ang turismo kan na probinsya kan Albay mientras na madaraman na ninindakol naman na turista asin na ekonomiya kung in kaso mapili ang probinsya kan Albay bilang venue kan nasambitan ng regional launching. No rin iyan tabi Ans Giraray. Target na Sir Pio is October 2023. Ining Oktubre, madali na. Yes, po. Magayon. Sige. So yan tabi Sir Pio, ang informasyon pahalig di sa Luwas, Ans Galero, DCGP. Salamat Ans sa istorya hali dyan sa luwas. Aktibidades na makakatabang para mapromotir ang manlain-lain na sektores ngunyan sa lado po kan turismo digdi sa Albay. That's gonna be October 2023 ang aktibidad na pinagtatarget po. May mga nagharapot manungod duman sa Military and Uniform Personnel's Pension Fund. Iyan, si Congressman Joey Bagatabi kan 2nd District of Albay ang namamayukaan sa ad hoc committee. Yan, si Congressman Joey Baga, yung chairperson kan Ways and Means, siya ang naghahanap nin paagi kung paano makaproducir ning fundo intended for government purposes. Yan, kasabay na dyan ining sa Military and Uniform Personnel Pension. Ngunyan may asigurasyon kan si Congressman Joey na magkakaigo po ning win-win solution. Na bako man na burdensome na marhay sa mga uniform personnel, military, police, asinining sa BJMP, sa Bureau of Fire, and bako man na burdensome sa gobyerno. Ang set-up bagang ngunyan tabi, sisagot dyan kan gobyerno ang bilog na pensyon kan mga soldados, police, BJMP, Bureau of Fire. Daiyan yun yung kikalta sa indang sweldo. Bako aro kan ibang public service servants, civil service servants para tukdo, government doctor, government nurse, yan, and ini mga government engineers. Igo ba ganing kaltasinda sa GSIS, Government Service Insurance System. Matik, pigkakaltasan sa indang sweldo, hihulog anduman, tanganing matipon, pension fund. Tanganing pag-retire mo, igwa kang kukubrahon. Igwa pa ning interest man yan, siyempre tubo. Pareho man sa pribadong sektor, mga empleados baga sa pribadong sektor, igwa ning pigkakaltas yan. Sa sweldo, tanganing pag-retire niya to, igwa kitang makukuha. Bulan-bulan or ilalampsa mo yan. Ngunyan, ang setup po niyan iba, ang mga pulis, ang mga soldados, day po yan yun. Bilog ang sweldo nila kayan. And pag nag-retire, ang gobyerno minasagot kan sa indang kunyan, kan sa indang pensyon. Bilog. Ngunyan, sa pag-aadal kan na gobyerno, maabot ang panahon yun, mauubusan man ang gobyerno, pangruros. Tamaray ko sana konsinda sa naan pinagtatawan man ni nagkakandigong benefisyong arukaan. Igwa pa man ng ibang katuyuhan bagang gobyerno. Ngunyan, naging contentious issue ini so much so na nakaabot nga ni sa opisina kang presidente and pigpa-prioritize kang presidente kan magkaigwasan ning SONA asikasuhon iyan. Ngunyan, nagresponde ang Kamara de Representantes, yung lower house, si Congressman Joey ang ginibong chairperson kan ad hoc committee. Ngunyan, ang initial na plano kan na Congressman Joey, igwa ning diit sa naman, parang 9% yata yun dahil nga ni 10% na kakaltason man ta. Diit man ako niyan. Diit man ako kumbaga pareho kan ibang emplyados kan gobyerno. Diit man na pag makulog man na sa gobyerno tabangan man.
tangapit na panahon kung maubusan sa gobyerno dahil naning pang pension sa inda. So parang kunyan mambaga sa mahuyong buot, sige, kaltasan tama sa sweldo ninta for so long a time, dahil man kamo kinaltasan. Diit sa naman ang kakaltason. Plus, so gobyerno, dahil man mawawara, so kontribusyon para sa indong pensyon. Gari 12% nga ni, mas nakula, so iaambag kan gobyerno, tanganing so sa indong pensyon na makukua, bilog man giraray. Tabi, ngapit na panahon, nganing mawaraan ko niya na ayan, katakot na ayan. Kaya sige-sige ngunyan baga ang pagtripon kan ad hoc committee, pinag-imbitaran na baga duman ni Congressman Joey sa indang opisina sa Kongreso, so leader militar, gabos na stakeholders, tanganing maka-craft up and pig-asigurar ka na kongresista igwang mabibilog na consensus na iyuan na i-implementar tanganing daiman makompromitir so retirement benefits kan mga soldados as in daiman makompromitir ning maray so sweldong sa indang nakukuangon yan. Ang kadaklan gabos nga ning civil servants pikakaltasan man talaga ning sweld ning para sa pension man tanganing preparasyon man lamang sa paggurang igwa man sinanin makukua. So iyo man siguro nanungod man sa mga soldados. Sa lado kan pagsakripisyo, gabos man baga nagsasakripisyo. Kaya lang, iba-ibang level. Tabi, siyempre sa pagsoldados, buhay ang ititaya ninda dyan. Mga pulis, buhay ang ititaya ninda dyan. So mga paratok duman, so mga engineer, so mga taya man sinakan sa indaman mga buhay in their own little way man sa pagkontribo kan pag-asin suman kan sa tuyang nasyon, budakan sa tuya man na sa diring buhay. So araw man lang po kayan tabi. Kaya sabi ni Congressman Joey, we are assuring na makam up digdinin sa rong formula na ang gabos tabi yan plakado kumbaga. Daining makukompromitir, win-win solution tabi. Yan sumanungod sa MUP. Duro-diretso po ang hearing kayan, tatamang-tama. Kaipuhan, maisabay iyan na mga proposed measures naan para sa mga maabot na panahon, siguro nga ni, makasabay iyan ngunyan sa deliberasyon kan budget, tanganing so kaipuhan man na pundukan na gobyerno para sa iyan na kaipuhan kan mga uniform personnels naan, mailamp duman, mailaog sa General Appropriations Law. At comes 2024-2025 fiscal year kan Republika kan Pilipinas. So daing makukompromitir na todo tabi. Win-win solusyon, ang sabi ni Congressman Joey Salceda. May mga report pa kita sa luwas sa oras na alas 10:15 sakto nin pagkaudto. Kumpadring Al, marhay na Aldaw, go ahead. Thank you so much, Padi. Good morning. Kulog ki payo na talaga. Kan task force sa Kalinigan asin kaayusan. Ana mga paratsenda nin sira. Asin ipapa sa area kan pasisiring sa may mauyod. Ini ang pinagunambitan garay ngonya ni Andy Marbella kan task force sa Kalinigan asin kaayusan na bibalik-balikan ninda ang mga paratendang ini dahil sa kasutilan na ayaon man talaga minaporesto lalo na pagbandang hapon na nakakaperwisyo ini sa traffic isiring man may perwisyo sa sanidad kan barangay pati na ang reklamo man kan mga legal na paratenda na yaon sa Albay Public Market. Sa giraray nangangapudan si Marbella na kung pwede magdangog man ining mga paratenda ngayon dahil ang taday masinda mabasol na kung minsan nagkakatirikitan kung sinda nagkakadarakop dahil nga ni sa kasutilan. Okay lang ko ta magtinda dahil man pinagbabawal basta dahil sana maging permanente sa lugar na ini. Dahil ang tabako man ini designadong tindahan talaga ng mga sira. Kundi pwede silang maglibot. Iyan lang pangapoda ni Marbella na sana masabutan man ganun para tindang ini ang trabaho ninda dahil igwa kitang legal na saudan digital by public market
Alo yun naman ay naging reklamo. Kaya agresibo man ang Task Force Kalinigan asin Kayusan Iyo. na sinda darakopon. Tama man ining si kunyan si Sir na Andy na Marbella minakulog na sa naman ng payo niya talagang inda ko sana may problema na siguro talaga sa kunyan sa Correct. frame of mind ka nagkakaper niya itong mga matatagas ang payo na dahil minasunod sa kwan sa regulasyon. Yes, kasutila naman talaga. Kasutilan hilingon mo gusto nindang magbentahe. Natatanaga sa abitang nagbebentahe because so mga yaon naman sa saod na nagbabayad nin tama sa gobyerno dapat ito ang tawan ng protehiran. Yes. Prioridad ng proteksyon, benepisyo. Sinda na minapuesto sa na dyan kung sain-sain ay mas sila nagbabayad. Correct. Iyo, totoo, nagiging kumpinyente sa mga nagbabakal ng sira. Pero haliunta na yan na pagka makasediri. Bako? Correct. Ilingan Mahirap naan. pa talaga kan sa mga nagbabarayad nin tultol sa gobyerno. Iyo. Kaya ayo yan ang pangapunan ni Andy Marbella na sana sabuto naman, masabutan man ninda ang bigigibo kan task force na sinda di darakop-dakop. Nya, buda tama so sabi man ni Sir Andy na ilibot na sana ba kung mag-steady sa sarong lagi. Ikaw na bagang ngunyan pa din ning itong sunakamotor na igwa na ning so Bluetooth speaker. Banwiton, 60 ang ka ba nga? Tapos may nakasunod ba? Sira, may nakasunod ba? Aday, Kulambo na yun, sa Kulambo. Nyan. Kulambo. Tapos sa likod. Diyan man, sira. Ontado, hindi ito sira. Nagbunga ganta so enot Muslim nagtitinda ning Kulambo. Munang ka nagsunod man si Paminta. Sira. Lagya kay nito sira. Kulambo. Sira nagbungagan so duha. Ay, sige. Pare, informasyon tigni sa Albay District. Alarmario, thank you. Salamat kumpadre Ngal. Maray na aga kay Tatamon Paminta. Yan sa tuyang barkada diyan. Syempre kay Kasag diyan sa Albay Market. Ya, ilibot na sana nindo. Uso na bagang ngunyan ito so naglilibot nin sira June na igwa naman kan sa Indo. Naka-Bluetooth speaker yan. Banwiton, 60 kabangang kilo. Bakal nakamata kundi barabad ko ini. Yan. Araw ka ng style baga dyan. Kanya-kanya diskarte lang. Day kita magbalgar ning lay. Ano ta dipisil. Kung mabugtak ka mo dyan kan sa indong tienda sa kalye, sa gilid kantina po day man mapupwede tabi yan. Duman sa saudan o kaya ilibot na sana. Ta nganing patas naman ang laban. Takairak man ka ito so nakapwesto sa saudan. So nakapwesto sa saudan, iyon nagbabayad. So pag nagbayad ka sa gobyerno, you are entitled to be accorded the necessary protection and privileges dahil lang nagbabayad ka. O ngunyan, kung iguning day nagbabayad, yaon sa luwas kan saudan nagtitienda nin sira, tibang ang laban. Ano tabi? Tibang ang laban. Kaya magsunod sa naman tabi. Ha? Dakol nakita ka ni nahiling na nagrelibot na may mga speaker. Araw kan gibuhon nito. Pwede man na i-sidecar, baga may bisikleta. Libot basta ba ko sa nang steady sa sarong lugar na dahil ka mo nakakauna na kung diyan ka mo sa sarong lugar, makakaulang ka mo sa bulos kan trafiko tabi. Yan, buda kung ano pang mga peligro ang dadarahon diyan sa gilid kan kalye. Diyan ka mo naka-tiyempo, naka-pwesto tabi. Gusto taman mabuhay pero patas na naman ang laban. So ikaanom na texter, tawan taning load na 50 pesos. Yan. Berdaw, ikaanom sana. Bago kita magtapos pa buenas, ang number 0961-759-0888 sa Smart. 0961-759-0888 sa Smart. And sa Globe, 0926-0156020. Pangaran, tagasain, and bugtak nindo, Globe or Smart. 50 pesos yan na load, ha? Ay, kaanom lamang bago kita magpaaram. Kung day taabuto ng anom, baka sa mga masunod na programa, taba na. Ege. Maray na aga tabi, isay mo alaw rin. So, presyo kang produktong petrolyo, naglangkaw naman tabi,
medyo rohalangkaw, dakol-dakol so pinagtaas sa gasolina. So sa crudo Endimar, 20 centavos lang yun ata 0.20 cents. Ang rohalangkaw so sa gasolina. Sige na, yung gusto ng load yan, 50 pesos. Yung ika-anom na texter. May load kayo ngayon. Welcome palan giraray kay Father Lau an sa tuya na President Director dyan sa University of Santo Tomas, Legazpi City. Ngunyan po ang installation rights. Yan ba yan, bago pa kita suro siriblagan, while waiting duman sa kung makaanom kitang magka-interest, magka-text, yan. So, subsidiya baga sa transport group. Sabi kan sa tuyang mga nagkaka-irestoryahan duman sa luwas, buda dyan sa pagmamonitor niya to. Ang pigataon baga ng subsidiya, yung operators yun. May 10,000, may 6,000 yata yun. Pati so mga angkas, mga riders, igwaning subsidiya. Halay sa gobyerno. Nagapara lang ka baga so presyo kan crudo buda gasolina. Tabi? Yan. Unang bitan tamasan, naglangkaw yung crudo, naglangkaw yung gasolina, yung presyo. Yung subsidiya, ang pinag-urulayan naman duman sa Metro Manila. May nagko-propose. Why not ngaya tawan ng subsidiya? So pasahero, yun. Tananata ngayon ta sa pasahero ang dapat tawan ng subsidiya. Tayo ngaya so nagbabayad, iyo ngaya so nagsasapar, kanalang kaw na bayad sa public transport bus, jeep, yan na mga anggas. Yan ngayon mga operator, pag naglangkaw ang presyo kang crudo o gasolina na pigkakarga ninda sa indang mga jeep, mga bus, mga minibus, mga aircon bus, bibawi masa na baga ngaya sa pasahero. Kaya sa pasahero ngayon dapat natawan ning subsidiya. Bako, kaday na ngayon kitang padumanan, kitang mga pasahero, day kitang papadumanan, kitaan duman sa purukan istorya, kita sumasaparkan gabat. Yung operator na yaman yung problema pag nagpa-increase yung sweldo kan, pag nag-increase kan produktong petrolyo sa presyo, ma-file sila ng petition sa LTFRB, increase man sa pamasahe, okay na, mababawi ninda. So mga pasahero, sa inta babawion, so kukuhaon na naman sa tong dagdag pasahe, dainin babawian kita. Kaya dapat nga so publiko, so pasahero, ang tawan ng subsidiya. Seems logical, Ay, nako. Oy, sarok na sa ng texter. Dahil pwede ang double text. Sarok na sa ng texter. Bago kita magpaaram, habol pa. Sarok na sa ng texter. 50 pesos load to, Sarok na sa ng texter. 096175908888. Oy, nako. Sarok na sa ng texter, tabi. Happy birthday Tabi kay Mahan from Friends of Brabacero Trabacera. Happy birthday Mahan. Sarong texter na lang. Sarong texter na lang. May nakadali na taga Cruzada. Ba naman si Tisha Nigre. Tama ba? Globe. Yan, good morning sa mga taga Cruzada. Ang ngaran niya Tisha. Yan, hindi Tresya, Tisha. Tisha Nigre. Tama ba? Globe. Yan, congratulations sa taga Cruzada. Nice knowing igo kitang listener from Cruzada, Legazpi City. Halaton mo yung 50 pesos na load, tabi ha. Tingo! Si Tisha Nigre, tama ba? Ang satuyang pag-pronounce. Ika ang winner, nakamonitor katabi Tisha dyan sa Cruzada, maki-acknowledge Globe ang sayang number. Pio! Oy, si Yi naalaw rin, good morning. Mading Veni, good morning. So ika-anom ito si Tisha, sakto ika-anom ito. May mga taga-ginubatang kita para dango, good morning.
O tama baga tabi yan, Pio, sa pasayro dapat tauan kisubsidiya. Yun na nga ni ibagano. Ay nako, ba't ganon? Happy birthday Damahan from Maiyong. Talaga naman O Tisha, hintayin mo yung load mo. 50 pesos man yan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Tulos na masunod. News Direct Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Sa inyong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Wooly & Sons, home for trusted, energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, especially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly